Tamron on lageda tulnud ühe eriti võimsa objektiiviga, võiks öelda lausa monstrumiga. Tegemist on siis Tamroni uue objektiiviga, zoom'i vahemikuks on tal 150 kuni 600 millimeetrit. Objektiiv on mõeldud nii täiskaaderkaameratele kui poolkaaderkaameratele. Poolkaaderkaamera eest tähendab seda, et selle objektiivi zoom'i vahemik on 225 kuni 900 millimeetrit. Ja olemegi siia Emajärde praegult tulnud ja vaatame ära, mida tähendab 900 millimeetrit, et kui lähedale see objekt meile siis tuleb 900 millimeetri peal. Kõigepealt ma teen 150 millimeetri peal ja siis vaatame nii-öelda 600 ehk siis crop faktoriga 900 millimeetri peal. Nagu näha, siis 150 millimeetri peal on meil põhimõtteliselt objekt praktiliselt tervenisti kaadris ja 600 millimeetri peal on üks detail sellest pildist meile hästi lähedale toodud nii-öelda. Selline on siis zoom'i vahemik 150 kuni 600 millimeetrit ja nagu me näeme, see 600 millimeetrit on tõesti päris tugev tele ja saab väga kaugeid objekte pildistada. Nüüd aga võtame objektiivi koos kaameraga kaasa ja lähme vaatame linna peal ringi ja vaatame, mida meile kaadrisse õnnestub püüda. Nagu me nägime, on tegemist tõsise zoom-objektiiviga, tõsise teleobjektiiviga ja ei ole küsimustki, et 600 millimeetri on tõesti väga hea ütleme siis fookuskaugus, millega kaugelt asju pildistada. Samas võib tekkida küsimus, et ava on tal ju 5 kuni 6,3 ehk siis ta ei ole väga valgusjõuline, ehk siis meile meeldib ikkagi 2,8 avaga objektiivid. Ja järgmiseks vaatamegi, mida tegelikult teleobjektiivi 600 millimeetri juures tähendab 6,3. Teeme proovi pildi. Ja nagu näeme, annab 600 millimeetri juures isegi ava 6,3 väga ilusa bokeh efekti. 600 millimeetri peal on see objektiiv siis maksimaalse avaga 6,3 ja võib tekkida küsimus, et kui kiiresti ta üldse oleks võimeline teravustama. Ta oleks justkui suhteliselt pime objektiiv, eks ole, ja 600 millimeetrit. Ja teemegi ühe testpildi ja vaatame siis, kui kiiresti ta selle teravuspunkti üles leiab. Ja selleks, et testida teravustamist, keerame nüüd selle teravuse nii ütleme minimaalse teravustamise kauguse peale ja siis vaatame, kui kiiresti ta jõuab sinna õigesse punkti. Tegelikult väga kiiresti. Isegi kui ta täiesti teises otsas on. Ja mis on nagu veel näha, kui proovime, et ta ei jää saagima edasi-tagasi. Ehk siis, kui ta leiab selle teravustamise üles, siis ta niilusti lukustab selle teravuse ära ja ongi valmis pilti tegema. Et selline oli siis teravustamise kiirus 600 millimeetri pealt. Ja kui me siin proovisime, siis mida lähemale me zoomime, selle kiiremini ta tegelikult teravustab. Ehk siis see 600 millimeetri peal oli ta ilusti kiire, konkreetne ja allapoole 600 ta on veel kiirem teravustamise kiirusega. Ja kui me praegu pildistasime statiivi pealt, siis tegelikult sellist objektiivi on üsna mõistlik kasutada koos statiiviga, kuna ikkagi on 600 millimeetrit, see on ikka väga kitsas vaatenurk ja nagu ma ütlesin, 6,3 võib öelda on nagu selline pimeda võitu. Aga proovime, kuidas selle objektiiviga on pildistada käest, sellest tegelikult on ta varustatud stabilisaatoriga ja vaatame, kui efektiivne siis see stabilisaator meil 600 millimeetri peal on. Proovime siis ära stabilisaatori 600 millimeetri peal. Selle jaoks on meil 1/15 sekundit ja vaatame kõigepealt siis, mis pildi me saame, kui meil stabilisaator on välja lülitatud. Ma julgen muidugi siin vahel mainida, et ma olen tuntud ikka kui kindla käega mees. Nii. No minu kindla käelisest on siin abi nagu vähe, peaks mainima. No see oli veel hullem. Nii, lülitame nüüd stabilisaatori sisse ja vaatame,
mis siin saame? Samamoodi 600 mm peal ja särjaks on meil 1/15 sekundit. Nii. No, selles on väga hästi. Et siin on ikka, ilusti näha, kuidas see stabilisaator võtab pilli korralikult kinni ja pilt teeb terav 600 mm peal ja särjaks, nagu ma ütlesin, on meil 1/15. Et väga hea stabikas. Kõige tähtsam küsimus siiski ühe objektiivi juures on ju tegelikult see, kui teravat pilti ta teeb. Ja meil on siin siis see Tamroni suumobjektiiv 150–600 mm ja me kohe vaatamegi siis, millise on selle objektiivi toodetud pilt erinevate fookuskauguste juures ja maksimaalse ava juures sealjuures. Et siis 600 mm peal on meil 6,3 ava ja vaatame siis, kuidas see teravus meil on. Nii. Proovime 350 mm peal ja endiselt maksimaalse avaga. Ja proovime 150 mm peal. Samamoodi maksimaalse ava peal. Nii. Nagu me näeme, on kõikide suumi vahemike juures tegelikult see pilt ühteselt terav. Ehk siis tal ei ole suuri kõikumisi, kui üldse on kõikumisi. Ja see on ühe objektiivi juures tegelikult väga oluline, sest tihtipeale võibki juhtuda seda, et siis kas laias või siis teleotsas on meil objektiiv emmas kummast terav ja teises on juba natuke läheb teravus käest ära. Et antud juhul siis on ta ilusti läbivalt kogu suumi ulatuses terav meil. Et see nagu näitab objektiivi puhul väga head kvaliteeti. Vaatame siis objektiiviga lähemalt, ehk siis mis siin küljes on, milline ta välja näeb. Kui me alustame siit aparaadi poolt, siis esimene asi on meil kohe statiivikrae, mis on äärmiselt oluline, kuna niivõrd suure ja raske objektiivi puhul me tegelikult ei kinnitagi kaamera statiivi külge, kuna see avaldab liiga palju pinget taskus ja on meil statiivikrae hoopis selle jaoks. Statiivikrae juures hea on see ka, et kui ta meil on nüüd statiivi peal ja meil on vaja kaamera asendit muuta, siis saame selle siit lahti keerata ja kinni keerata ja saame ilusti nihutada siis ütleme kas siis landscape või nii-öelda portrait asendisse püsti või siis pikali asendisse. Järgmiseks on meil kohe siin 3 nuppu. Kõigepealt stabilisaatori nupp saame sisse välja lülitada. On käsitsi ja automaatteravustamise nupp sisse välja lülitamiseks ja on meil teravustamise ala piiraja. Ehk siis me saame, kui on meil full nii-öelda, siis ta teravustab kogu teravustamise vahemiku juures ja kui me lülitame ta 15 meetrit kuni lõpmatus, siis ta tegelikult lähemale kui 15 meetrit enam ei teravustagi. Et mida ta teeb, on siis tegelikult kiirendab veelgi teravustamist. Ja siin kohe järgmine ratas on meil teravustamise rõngas ja meil on siin ka kohe ilusti see teravustamisskaala. Ilusti. Siis korraks keeran ja siin on üks selline lukustusnupp, mis on nüüd selles suhtes hea asi, et kui meil muidu selle õla peal näiteks on ja võiks juhtuda, et see meil näiteks oma enda raskuse all objektiiv nagu välja vajub, siis see lukustus ongi selle jaoks, et ta seda ei teeks. Ehk siis ta lukustab meile selle suumirõnga ära, kui fotoaparaat koos objektiiviga on üle õla. Ja ongi järgmine selline hea suur lai ratas suumimiseks. Nii suumiratas kui ka teravustamise rõngas on mõlemad on ilusti kummeeritud. Ikka selline korralik. Ja kui me liigume objektiivi päris otsa, siis siin on meil varjuk, mis on siis objektiiviga komplektis. Ja saab siis samamoodi, saab meil niiviisi pildistamiseks niipidi peale keerata. Nii saame nagu ikka transpordi ajaks teistpidi peale keerata. Et ta siis meil kotti ilusti ära mahuks. Selline ta siis on Tamroni 150–600 mm f5–6,3. Nagu me nägime, ta on suure suumiga, ehk siis 150–600 mm ja 600 mm peal saame tõesti pildistada asju, mis asuvad meist tohutu kaugel. Soovitan näiteks loodusfotograafidele kindlasti. Peale selle kiire teravustamine. Jällegist oluline aspekt, sellepärast et tihti peale asjad ei seisa meil paigal ja meil on vaja kiiresti teravustada. Stabilisaator, jällegi, kui meil ei ole võimalust kasutada statiivi, see aeg läheb pikemaks, nagu nägime,
säriajaga 1/15 käest pildistades tulid täiesti teravad pildid. Ja pildi kvaliteet loomulikult. Kogu suumi vahemikus produtseerib see objektiiv ilusaid ja teravaid pilte. Ja kindlasti mitte vähetähtis on ka see, et tegelikult selle objektiivi kohta ei ole ta üldse kallis.